Ya, assalamualaikum pemirsa semua yang saya hormati. Berhubung hari ini hari Minggu, hari libur anak-anak, juga hari libur kita semua remaja, orang kerja dan orang kantor. Ya, sama-sama kita menikmati suasana Mayang, yaitu bertempat di Desa Lumane, Kecamatan Simpang Mamplam, Kabupaten Berun. Ya, bagi pemirsa yang ingin menikmati suasana keindahan pandangan, mari sama-sama merapat di tempat ini. Dan juga banyak anak-anak di sini. Nah, ada banyak anak juga. Belum ramai, nanti akan berkunjung lebih banyak lagi. Ya, mari sama-sama kita mandi yuk. Ayo. Oke. Oh no! Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And